Hello chicos, hey you everyone, en español. Aquí estamos frente al club de la Liga y está lloviendo mucho y hay varios partidos esta noche. In English, we're here at the Liga Deportiva La Jolense main stadium in Alajuela. It is raining so much. So much. I just want to give you a glimpse. Across the street there are some bars and people enjoy the place. A team from El Salvador is coming out, as you can perceive. I just had a game with the locals, feminine wing. Let's see. En español pueden ver cómo está este estadio. No entiendo cómo pueden jugar así, pero bueno, no hay techo cerrado. In English, from here you can peep through, and even the main football green area is really damped, soaked up in water. I don't know how people can play like this. But this is the the bus coming out to El Salvador with a El Salvador team, the feminine wing. Este es el bus, ya está saliendo. Y está bastante lleno, en español. Ahora estoy señalando cuando hablo en español y cuando en inglés. In English, yeah, you can guess the rain is pretty constant. This year has been the rainiest in 40 years. Can you figure out, in Costa Rica? Este año es en español, este año es el año más lluvioso en 30 o 40 años acá en Costa Rica, y aquí está saliendo de la Liga Deportiva La Jolense, de su club, y van rumbo a El Salvador. In English, yeah, the Salvadorian team is going out. Well, I really don't know how can people play with a green area like this, but this is how it is. Aquí podemos ver, hablando en español, muchos de los souvenirs de la Liga Deportiva La Jolense que se pueden comprar. Con camisetas y bolsos y zapatos, y que la gente puede adquirir y las compra. La gente le gusta y de buena calidad. In English, this is the convenience store from this football party, which is the second one in Costa Rica, and if it's not the best, at times it is. It has been champion, and now there are shoes, umbrellas. The color is red and black, and shirts, and all the items interesting to buy. Aquí se pueden ver gente con los vestidos de camisetas de la Liga Deportiva La Jolense.
that the people here in Costa Rica take it seriously, at least in Alajuela. This sports team in this city. In English, it's been a beer thing here. I had to come and visit a friend of mine from El Salvador who came with a women's team, and I just want to take a video on what's going on here. And something more is going on. It's 6 o'clock and there's another game at 7 amidst the rain. En español, vine a dejarle un recuerdo a un amigo de El Salvador que vinieron a jugar con el equipo femenino aquí. Y pueden ver ustedes, bueno, yo tomé algunas vistas aquí del lugar y espero les haya gustado. Está muy húmedo y yo ya me voy para mi casa. I'm going home now. It's too rainy. I need to go home now. Bye bye, you guys. Hasta luego. Pura vida a todos. In English? Well, just across the stadium there's some bars and restaurants. The ports window, there's a lot of stuff made of pork, fried pork, chucks mostly. And this is to be more fancy, a bar. A nice place it was. And there's some others. Bar El Manudito. Menudo, the people from Alajuela are called menudos from mango. There are many mangoes in the park. En español, aquí al frente del estadio podemos ver algunos de los bares que hay. Siempre la gente viene aquí a comer, la ventana del cerdo. Ya se imaginan chicharrones, ¿verdad? Y bueno, así está la liga, parqueo público de la liga, todo aquí se parece decir, bueno, Liga Liga, ¿no?